Khai le guai, i hunte zong cingta ahih manin ah, i ngaklah mahmah hi. Mangkuak le Lunpite tuni-in ah pumkhat suahna kitennate nuamtakin ah a kipan thei dingin Topa in ah hunpha nipha teng pia ahih manin, tua i biak Pasian in ah minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Tu-in ah, i hun paizia ding tawmkhat kong gen nuam a, Sia Thangta in ah Topa kammal simna kong nei ding a, tua khit ciangin ah Sia Thangta in ah i hun khempeuh apna hong neihsak ding a, tua khit tak ciangin ah Topa min phatna la, Pasian a minthang e, na lianpi bawl hi cih Topa min phatna la, i vekpi mah in ah din lam in ah dinsa in ah, sakhawm neikhawm in ah, tua hun sungin ah tuni-in, kitenna pumkhat suahna hong makaihsak ding, hong neihsak ding ahi Siapa Reverend Peter Dal Khan Lian, aman ahi zongin ah, tua ciangin ah tuni a zipipa mopa ahi zongin ah moliahte a kipan biakinn sung lutna mun lakna hong nei ding uh hi cih danin ah i hunte a zangkhawm to hi ding hi hang. Topa kammal simna khat hong nei nuam ing. Jeremiah a lian 29, a neu 6. Zipi unla tanu tapa nei un. Na tapate ading mo la unla, na tanute uh mo kha un. Tua hileh amau in zong tanu, i simkhiat Topa kammal in ah, Tangthang Luah Mang Mangkuak le Lian Ning Sian Lun Lunpite adingin ah i biak Pasian in ah a kamciamna, a thupha piakna omsa ahih mah bangin amaute adingin ah a thakin ah thupha hong hisak ta hen. Khai le, hun khempeuh apna neikhawm ni. Itna tawh kidim kote kong biak Pa Pasian, na min siangtho kong phat uh hi. Tuni na tapa Mangkuak le Siamah Lunpite ki-it kingaisak in ah, nangma mai le mite mai-ah siangtho kitenna pumkhat suahna neikhawm ding ka hih manun ah, nangma Kha Siangtho ompihnate ngahsak ngiat ta in. Na zat ding siapa ahi zongin ah Topa, tuni-a hun khempeuh ah nangma Kha Siangtho ompihnate ngahsak inla, khuahunte ahi zongin ah kim le paam panin ah buai theihnate pan hong kembit ngiat ta in. Nangman Topa ka hun khempeuh ah nangma ompihna sungah hong kalsuanpih in ah ka hun tawp dong nong ompih nading deih in. Jesu min suangin lungdam ko khawmin ka hun ka vai khempeuh nangma khut kuak manin suk ka ngap hi, Pa Pasian aw. Hun apna hong neihsak Sia Thangta tungah lungdam hi hang. A kipat cil piancil a kipanin ah mi khat guak bek a om hoihsa lo in ah, i biak Pasian in ah Adam adingin ah a koppih ding Evi a bawlsak mah bangin, tuni-in ah hih mopawi i cih Topa in ah, pumkhat suahna i cih Topa in ah a na pat hi a, amah mah in ah thupha a na piak, pung un khang un a cih ahih mah bangin ah, i vekpi in ah dingto in Pasian a minthang hen, na lianpi bawl hi ci-in ah Topa min phatna nei in ah, tua hun sungin siapa ahi zongin ah, zipipa mopa ahi zong moliahte in ah biakinn sung lutna hong nei ding uh hi. Pasian a minthang hen, na lianpi bawl hi. Leitung hong it manin, leitung a it man, a ta hong pia hi. A ta hong pia hi. Mawhna sel nadingin, mawhna sel nadingin, a hinna pai-a, a hinna pai-a, mi khempeuh lut nading hinna kong hong la. Mi khempeuh lut nading hinna kong hong ta. Phat ve un, phat ve un, leitung teng kizel hen. Phat ve un, phat ve un, mi khempeuh lungdam hen. Jesu min suangin a Pa kiang va zuan un, a bawlsa na lianpi hangin phat ciat un. A si in hong lei zo. A si in hong lei zo. Tatna kicing khin. Tatna kicing khin. A umte adingin Pasian in ciam khin. A umte adingin Pasian in ciam khin. suangin ama kiang va zuan un, a bawlsakna lianpi hangin phat ciat un. Na lianpi hong bawlsak in, ei hong hilh a. Pi hong bawlsak in, ei hong hilh a. Tapa Jesu hangin i lungdamna. Tapa Jesu hangin i lungdam lua ta. Ama i muh ciangin nuam zaw lai ding hi. Ama i muh ciangin nuam zaw lai ding hi. Sang zaw, siang zaw, lian zaw, lungdam zaw ding hi. Phat ve un, phat ve un, leitung teng kizel hen. Phat ve un, phat ve un, mi khempeuh lungdam hen. Jesu min suangin ama kiang va zuan un, a bawlsakna lianpi hangin phat ciat un. Hun khempeuh Siapa tungah apna a nei hi ni. Khai le tuni in ah Zomi Christian Assembly pawlpi sungah Topa'n 2025 kum, the year of evangelism, lungdamna thu tangko ko kum i cih mah bangin ah Topa'n khamangthang tampi tak hong pia in bek tham lo in ah ama i gel innkuan nupa Eden huan sung panah hong pat tuni in ah Topa hehpihna thupha hangin a kop 18na Tangthang Luah Mang le Liavung Ngaih Ning, Mangkuak le Siamah Lunpite pumkhat suahna hun tu in ah kipan thei ding suak ih manin hehpih takin ah mipite monu i ngakna in ah na tutsakna i kei un la zahtak i piakna in ah biakinnpi sungah monu hong kha dingte in ah hong lutpih ding uh a, tua khit tak ciangin ah a i hunte a ban a ban in ah ken hong zomto ding suak ning. Tu in ah monu biakinnpi sungah hong lutpih dingte in ah nong lutpih nading un ah i Topa Jesu min tawh hong cial ing. Tuni-a monu kua in ah, kua dingin ah hong piakhia ding na hi uh hiam? Keimah a pano in pai mahmah ka tanu Lia Ning Sian Lun pen Tang Thang Lua Mang a dingin Pasian mai le mipi mai-ah phaltakin kong ap hi. Zipipa in ah a zi ding hong sang henla, sanna hong nei henla, maw taw, maikhuh hong honsak henla, tuni in ah kamciampih ding pen ka zi ding mah hi hong cih leh napna hong nei in ah pulpit tawh hong kahsak ding hi. Hoihtak en in maw? Nang a lo ding khawng kipia kha hiam? Nang a ding mah hi a leh, ei, ama ding mah ahih takteh hehpih takin ah pulpit tungah hong kahtohsak in, pulpit lam hong zuatsak un. Khutbetna pia ziah khawm ziahziah nei guai. Mo hong khaksakte tungah zong nakpi tak lungdam hi hang. Khutbeng khawm ziahziah, khutbeng khawm ziahziah. Monu mel zong nasia takin a mu nuam ahih manin ah amaute hih lai munah hong ding ding uh a, khutbeng khawm ziahziah sa in ah Tuni pumkhat hong suak ding a tate, i mit dimtakin ah enkhawm ding hi hang. Khut beng ziahziah lai ni ei guai. Mipite lam hong ngaihsak unla. Tuni-in ah Mangkuak le Siamah Lunpi pumkhat suah nadingin a hun manpha hong pia i Topa'n, i biak Pasian in a minthanna khempeuh tang masa ta hen. Tua ahih leh nakpitak lungdam, mipite na tu kik unla. In ah tuni kei pumkhat suahna hong makaih ding Reverend Dal Khan Lian ka hi a, inntek pawlpi Zomi Christian Assembly pawlpi ah lead pastor ahih kei leh church pastor hi in ah, den a i pulaksa om mah bangin Topa hehpihna thupha kicing in ah pawlpi ah a kop 18na, 2025, the year of evangelism kum in ah Topa'n hong piak hi a, kum thak nai mahmah ta ahih manin amau pen tu kum a dingin ah a tawpkhakna ci ding hi a maw te, a tawpna zong hi kha dingin ah, i sayen ci ni, i calendar te ah a dang om nawn lo hi. Tua ahih manin ah kum kipat pana kipanin ah kop khatna panin ah kop 18 dong hong gualzawhpih Topa tungah i lungdamna le tuni ah a khak ding maw taw, a tawpna penpen nupa innkuan thakte a lungdampihna khatvei khut beng khawm ziahziah lai ni ei guai. Amen, amen, amen. Eite tungah hong citakin hong thuman i biak Pasian in a pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua kitengsa khempeuh 17te zong Topa Pasian thupha hong piaksak henla, innkuan sungah nupa kalah ama hoihna tampitak mu-in hih pulpit tungah a kiciamnate uh kiptakin khotakin ah len in ah nupa hoih innkuan nuam a suak dingin ah a kitengsa khempeuhte zong Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Khai le ken ka sep ding hong zom ding hi ding ing. Khai le biakinn ah a kiten ziau pen a baih mahmah tawh a kibat hangin ah, a diakdiakin ah Zomite, thu-um mite, Khristiante mah bangin ah ngeina kician mahmah a neite hi hang. Tua ahih manin ah numei le pasal thukim ziauna tawh pulpit tungah a kiteng cih bang hi loin ah, hihte i gen tangtangna a hangin ah, khangthak tang zong tampi tak om, Malaysia khawngah suak zong tampi tak om, gam thumna zuan lai ding ih manin tu laitakah khangthakte in zong i tel dingin pulpit tungah pastorte tawh kithukum ziau a, a kiteng pak ziau cih dan hi loin ah, Zomite in a ngeina nei-in i beh i phung, i khua i tui zui-in, i phung i nam zui-in ah ngeina kinei ciatin, pasal in ah numei a ngaih leh a numeite zia, a numeite ngeina kanin ah tua tungtawnin ah nu le pa le beh le phungte kuansakin ah mohelna cin ah zuthawl piakna kinei in ah, tua lai munah numei lamte nu le pate a lungkim uh leh a tawi uh zu ahih kei leh niangtuite dawnsakin ah, tua khit tak ciangin ah mo lakna nading hun bang hun ciang hi ding hiam ci ahi zongin ah kikum uh in ah, khatvei kikuan kikin ah mo kilakna ci ahi zongin ah, tua khit tak ciangin ah ei Khristian i hih mah bangin ah biakinn ah Zo ngeina teng a man khit tak ciangin ah pulpit siangtho tungah tecite mai le Pasian mai, a mi siangthote mai-ah pumkhat suahna a nei hi hang. Tuate lakah tuni in ah a lungdamhuai mahmah diakin ah hih lai munah Mangkuak le Siamah Lunpi zong Zo ngeinate inn lamah nu le pate tuak kiho in, kithukim in, tuate tungtawnin ah hih lai munah pumkhat suahna, Khristian ngeina tawh pumkhat suahna kitenna a tua a nei thei ding suak hi hang cih tua ken a masa in ah hong gen nuam masa ing. Dotna kong dong ding a, hehpih takin hong dawng in. Pasal panpan ni. Tangthang Luah Mang aw, Lian Ning Sian Lun pen Pasian mai le a mi siangthote mai-ah Khristian ngeina tawh pumkhat suak dingin ngaihsunin na khentat takpi mah ahi hiam? Hi mah hi. Hi mah hi, ci ahih manin ah guai khut bengin ah pasal i khentatna ei teng a theihpih hi hang, lungdampih khawm ni. Numei kong dong leuleu ding hi. Lian Ning Sian Lun aw, Tangthang Luah Mang pen Pasian mai le a mi siangthote mai-ah Khristian ngeina tawh pumkhat suak dingin ngaihsunin na khentat takpi mah ahi hiam? Hi mah hi. Hi mah hi. Ci ahih manin ah khatvei khut beng khawm in ah, kipsak khawm in ah, lungdampih ni. Lungdam mahmah hi hang. Phone pan ahi zongin, video call pan ahi zongin ah tamveipi tak bel itna ngaihnate kigen ngei ding a, ahi zong tuni in ah a mite mai-ah, tecite mai-ah khentat ngam khit tak ciangin ah hong ding uh ahih mah bangin ei teng i zak dingin ah ka tenpih takpi ding mah a ka khensat hi ci-in ah kam hong dawnnate uh hangin ah lungdam hi hang. Tu-in ah kam kiciamtuahna hong nei ding uh hi. Na taklam khut tuak uh hong kilen unla, no le no hong kiciam ding suak na hih manun ah, hih kam kiciamnate i Lai Siangtho sung om hi. Malakhi sung khawng zong sim zel hi hang. Na khangno lai-a na zi na pasal tawh na kamciamnate na palsat khak loh nadingin ah kidawm in. Hoihtak kem in ci-in ah i Lai Siangtho sungah tampi tak om hi. Tua ahih manin ah hih kamciamte pen Pasian mai le a mi siangthote mai le hih lai munah i tecite mai-ah i kiciamna ahih manin ah lungsim takpi tawh nong kiciamsak nadingun ah zahtakna lianpi tawh hong cial ing. Keimah Tang Thang Luah Mang in nang Lian Iang Sian Lun pen ka zi takpi dingin hong tenpih hi. Tua ni a kipan mailamah siat ni nop ni-ah, zawn ni hauh ni-ah, nat ni dam ni-ah nangmah kong it tawntung ding a, kong thupi sim ding hi. Sih nan khen mateng Pasian deihna bangin na pasal dingin ka kiciam hi. Pasal kiciamna khut beng khawm in ah lungdampih ni. Numei in ah a pasal ding tungah kiciamna hong laksak nadingin ah cial hi ni. Keimah Lian Iang Sian Lun in nang Tang Thang Luah Mang pen ka pasal takpi dingin kong tenpih hi. Tuni a kipan mailamah siat ni nop ni-ah, zawn ni hauh ni-ah, nat ni dam ni-ah nangmah kong it tawntung ding a, kong thupi sim ding hi. Sihna in hong khen mateng Pasian deihna bangin na zi dingin ka kiciam hi. Khut beng khawm in ah lungsim takpi tawh kiciamnate uh nakpi takin ah lungdam hi hang. Topa Pasian in hih bang a kiciamnate uh a lenkip tuak zo dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Tuni a khitui naptui tawh na pasal dingin hong kiciam ing, na zi dingin hong kiciam ing i cih tak ciangin ah leitung buppi ah numei tampi pasal tak tampi om ding a, ahi zongin ah khat tung bekbek ah kiciamna kilakna ahih manin tuni-in nakpi tak lungdam hi hang. Haksatna, nopna, lamsuk lamto, lingkawm suanglak, paak kitheh lampi i tawn zongin ah khut kilen khawm suak zo in ah, tengkun guaikun dong in ah, hih a kiciamnate uh Pasian kammal om bangin ah a lenkip suak zo, a mualsuah zo dingin ah a tate Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khai le, tu-in ah zungbulh kibulhsakna hi ding a, hih zungbulh kibulhsak i gen den mah bangin mong nei lo itna lahna hi-in, a hang om lo itna hi-in, a kitat thei nawn lo itna hi-in ah, Pasian hong itna etsakna hi. Tuni-in ah Jesu Khazih in a zi dingin thu um mite a sisan tawh hong lei-in, i ngaihban man, i ithuai man hi lo-in ah, hong it mahmah manin ah a sisan manpha hong pia-in, zuthawl hong pia-in, hong lei-in, amah hong pai kik tak ciangin ah thu um mi, mi siangtho khempeuhte kilawmin kilawm ta kei lehang, aman kamciamna a sisan tawh hong nei khin ta ahih manin ah ama zi ding ci-in ah, itna a tawp thei lo, a kitat thei lo, mong a nei lo itna, tua itna pen i Topa itna hi. Tua hangin ah Paul in ah mi khempeuh in nupa thu pen thupi takin ngaihsun ta hen. Bang tawh kibang hiam cih leh Jesu Khazih in a sisan manpha bawkhia in ah a pawlpi a sisan tawh a lei mah bangin a zi ding ahi a pawlpi tua mah tawh kibang hi ci hi. Tua ahih manin tua kamciamna khempeuhte uh a kipdenna limlahna in ah mong a nei lo zungbulh kibulhsakna. Nambat nihna, kei a taktak hi ta. Nang pen kua a dang hi nawn lo, keima a hi teh ci-in ah neihna lahna zong hi in ah, tua pasal in ah hong pan hen la maw, tua a zi tungah zungbulh bulhna hong neihsak ding hi. Tuni a kipanin ah nau ci-in ah sam ding a, a kisap le a sanggam laigui zom a nau mah bangin ah, a kisap le a nu dinmun ah a kisap bangin ah Topa in ah hih pumkhat suak dingin a kamciampih Lunpi pen Mangkuak a dingin ah thupha pia ding ahih manin tuni a kipanin ah nau ci-in ah lo ding a, heh hun, thangpai hun a om phial leh zong heh mahmah sa mah in nau mah ci veve ding a, lungkim mahmah, lungdam mahmah hun ciang zong nau mah ci ding, tua kamciamna etsakna ahihna zong pulak nuam hang. Nau aw, nang tungah kong kamciamna khempeuh a kipdenna limlahna in hih zungbulh nang kong bulhsak hi. Mipite in ah khutbetna tawh muak khawm ni ei, zungbulh a kibulh sungin ah a kiciamnate a kipdenna limlahna, nang kei a taktak hi ta ci ei ci-in ah tuni kiciamnate kipna hi. Nakpi tak lungdam. Numei in ah zong a pasal tungah a kamciamna khempeuh a kipdenna limlahna in zungbulh bulhsakna hong nei ding hi. A heh hun, a thangpai hun, a lunglen hun, a lungdam hunin zong u mah ci ding a, a khasiat penpen hunin zong u aw mah ci ding a, a lungdam penpen hunin zong u mah ci ding a, amau gel a paikhawm, a tonkhawm ding ahihna limlakna in ah u aw ci-in ah zungbulh bulhsakna hong nei ding hi. U aw, ken zong nang tungah kong kamciamna khempeuh a kipdenna limlahna in hih zungbulh nang kong bulhsak hi. Khut beng khawm ziazia ni ei guai. Tuni in ah mong nei lo itna, a kipattat thei nawn lo itna, nang a hi ta ing, kei a hi ta teh ci-in ah khat le khat itna kipiaktuahna muh theih teci hi in ah nakpi takin ah lungdampih hi hang. Tuni in ah hih zungbulh a muhsial un, hih a kipiakte a muhsial un, a kamciamnate uh phawk kikin thanemna mihing i hih manin cing lopi tak lopi mah, a kitheipipi mah in a kiteng hi hang a, khat i cin lohna khat in huksak in ah, khat i kisapna khat in sik in ah, nih i tonkhop tak ciangin ah lampai kihat zaw ahihna tungtawnin a khualzin nading uh, a lampite uh tuni a kipanin ah maithak, samiatna thak, lai maithak at ding khempeuhte uh ah khut kilenin a nawk zo dingin ah Topa'n a tate thupha hong piaksak ta hen. Khai le tuni hong pai thei siate, siamah Cingnu, Sia Thangtate a kipan, pi le pute maw taw, Pasian nasem a om thei khempeuh hong paito unla thupha piakna nei khawm ni maw? Thupha piakna nei ding. Khut nga nuamte, khut nga nuam khempeuh hong paito un maw? Hong paito vo. Rebekah a ute ahi zongin a innkuanpihte na khak ciangin ah, a tultul a thenthente, nu hi ta in ci-in ah a khak mah bangun tuni in i Topa Jesu min tawh thupha a paih ding hi hang maw no. Khut ngaksak thei siate zongin ah, pi le pute in khut hong ngaksak unla thungetsakna mipite zong na khut uh hong zal phei unla maw no. Nupa thakte, innkuan thakte thupha piakna i vekpi-in ah nei khawm ngeingai ni leh. Halleluiah. Topa Pasian, lungdam ung, nuam ung Topa, tuni in ah Eden huan sungah Adam le Eve, Topa Pasian, nangma khutma nupa innkuan na lam a, pung unla khang un, leitung luah un, uk un, cing un, kem un, zun un ci-in ah thu na piak mah bangin tuni Zomi Christian Assembly pawlpi ah 2025 adingin nupa kop 18na Mangkuak le Lunpite hangin na tungah lungdamna hong ko ung. Topa Pasian, a nu a pate uh sung pan a suah ni uh a kipan sihna mannate ahi zongin ah, aw Topa Pasian, ki-accident theihna a pawlpawh a tuamtuamte lah hong cing nong kepsak a, zi nei thei pasal nei thei dingin na tate nong thupha nong piaksaknate hang lungdam ung. Tuni pumkhat suahnate hong nei thei dingin ah ka kiciam hi cih ngamgiapna, numei khat ading pasal khat adingin numei, pasal khat adingin numei a kiciam ngam mah bang numei khat ading pasal kiciam ngamna, nangma nong ngot kote sungah, aw Topa, khentat ngamna, itna nong ngotnate hang lungdam ung. Tuni Pa Pasian, hih nupa thak innkuan thakte thupha hong piaksak in. Neih le lam kicingsak in, suan le khak thupha hong piaksak in. Pa Pasian, tu le ta tampi hong piaksak inla, cimawh meigong tagah daipam mi tampite adingin ah thupha hi ta uh hen. Topa Pasian, tuni a kipan hih nupa innkuante tonpih paipih inla, Abraham, Isaac, Jacob-te thupha na piak mah bangin mite in hih nupa innkuante a muh tak ciangin ah Pasian in thupha piak nupate hi ei, Pasian thupha piak innkuan hi ei ci-in ah teci a panna innkuan hisak ta in. Na hoihna a kilatkhiatna, na vangliatna a kilatkhiatna, na citna, aw, na cit mahmahna a kilatkhiatna innkuan nupate hisak ta in. Nazareth Jesu na min tawh thupha ka pia uh hi. Tuni hih lai mun amaute itin ngai-in hong pai lawm le gual, khuapih tuipih, u le nau, beh le phungte a kipan pi le pute, nangma nasemte in ah lungsim kikhat in ah tuni a pumkhat hong suak, na mai-ah kam kiciamtuahna hong nei, aw Mangkuak le Siamah Lunpite, Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Na minthanna, na vangliatna kilatkhiatna nupa innkuante hisak ta in. Hehpihtakin hong dingto unla. Pulakna hong nei ding hi. Tuni December ni 26, 2025 ni-in keimah Reverend Dal Khan Lian in Zomi Christian Assembly biakinnpi sungah Tang Thang Luah Mang le Lian Ing Sian Lun Pasian mai, a mi siangthote mai le tecite mai-ah Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh pumkhat ka suaksak hi. Pasian in a gawmsa mite kuamah in ah khen kei ta hen. Amen. Amen. Nakpi tak lungdam hi hang. Na paisuk nai kei unla, hih danin ka hihsak tektekna pen bang hiam cih leh tuni a kipan amau gel a ton ding hi a, a ut uh leh zong seng tawh kipua ding uh a, a ut uh leh zong kilenlen mai ding a, biakinn sungah zong usher-te kiangah ko ka tut nading uh tutna nih hong vaihawmsak un a cih uh leh, a kikhopkhopna mun uah usher-te zong vaihawmsak ding hi ta, bang hang, amau pumkhat hi ven. Tua hi tak ciangin ah midangte peuhmah, pi le pute, nu le pate a kipan sia siamahte in